Dans les nervures d'un rocher, sur le bord du Saint-Laurent, un petit peuple de peupliers s'enracine dans le ciment. Il en a connu des urivères à en lui en casser les branches, les doigts puis les molaires à en faire taire les mésanges. Une petite nation franche, forte forêt, qui sous les tapis de givre se cultive un jardin secret. Dans une armure de pierre caressée par le Saint-Laurent, ce petit peuple couve sa terre comme une outarde le printemps, et il prie vainement pour que sa pierre devienne un champ. Mais tu sais, quand ta terre, c'est un gros rocher, une immense falaise escarpée, crise de falaise bien à pic, c'est bien dur à escalader. Mais ce petit peuple de petits pains, se moyenne toujours un moyen, une bonne raison de joindre les mains et prie vainement que sa falaise devienne un champ fleuri. Oui, il se permet même de rêver la nuit à des cordes qui ressemblent à des pluies, aux hivers qui ressemblent à des pays. Il rêve à des intempéries intemporelles, intempestives tempêtes qui s'empêtrent dans ses planchers quand le thermomètre y perd la tête. Il pense aux fleurs et aux érables, aux épinettes qui peuvent dormir. Il s'imagine devenir arable et faire germer des graines d'avenir. Il rêve à une pluie franche, froide, à une salive qui l'apaise, à des bouches en cascade, à une langue française qu'il infiltre sous l'écorce de ses mélèzes. Oui, dans ses rêves, son amante, la French, lui fait la cour. Il jase les années 60 et il se laisse parler d'amour. Rien qu'un instant, ce petit peuple pimbina devient roi de son royaume. Grâce à cette langue dont il a maintenant chaque papille et chaque arôme, il s'enroule dans ses exceptions, s'émoustille de ses vers. Il la retourne à l'envers jusqu'à se mêler le vocabulaire. Il dort sous son épaule pour éviter de lui faire ombrage. La laisse pleurer comme un saule car langue vivante doit être sauvage. Et quand il se réveille, elle est encore là, à ses côtés, à l'écouter au bout des lèvres comme un morceau de chicouté. Et il se laisse raconter, et il se laisse tricoter, et il se laisse métisser. Petit peuple assoupi sur une petite pierre, prie vainement pour que sa langue hydrate sa terre. Prie vainement qu'elle soit fertile de sa grand-mère, de ses amours amers, de ses vigneaux, de ses Leclerc. Prie vainement que ses mots soignent ses mots, qu'il se rebelle comme un corbeau, que son cœur soit un oiseau. Prie vainement pour que ses arbres donnent des fruits et que sa terre donne naissance à des gens de son pays. Mais ce petit peuple, pour changer gravelle en eau, roche en clairière, falaise en champ, il avait besoin d'un héros, d'un prophète d'un autre temps. Fait que d'un petit peuple et son joual naît un petit pape nommé Tipoil, notre laboureur national. Il planta sa faux dans le calcaire et ses mots dans notre calvaire, se pète la gueule, tête la première pour faire des racines dans la pierre. Et nous, on buvait ses paroles, écoutait ses paraboles, ses discours, un Notre Père, un velours, un soir d'hiver. Il disait que toutes les langues du monde ruisselleraient entre nos doigts, quand on saura que la nôtre compte, quand on saura se prendre dans nos bras, que les longs couteaux deviennent mince affaire, qu'il suffit de rester fier, qu'il suffit de rester fier. Puis grâce à notre laboureur, notre sol est devenu un été, notre peine un petit bonheur qu'on trouvait joie à raconter, et depuis lors, poussent les fleurs de lys à profusion, et plus jamais on ne compte les heures quand on récolte la moisson, et quand vraiment ça va mal, on ressort de notre carquois, la sagesse de Tipoil, et on se dit à la prochaine fois. Merci. Zéphyr Bilenski! Zéphyr Bilenski! Viens, Zéphyr! Zéphyr Bilenski!